Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dec lagedde yían bekkúne hoi fare. Lekin dua gore, ya fusár gore, ya fet fure. Accá, ene. Lekin ham uán no gore. Honnán? E bosór fuaré te biya gora foribó. Tui keéngorí goráiyum en hoódde óile fanor dam fora óile ki óiye, nunor dam uçá asé de né, nun besi fuaré biya goráiyum de, hotá yían no hoó. Dec lagedde hoi fare, azad kiloi goijjúm hotá yían honikiye no hoó. Bas, fet furedde étalla fusár goridde en hoóde. Fuar zimmadari dóil zodi fan besi, fan óssa óiye, fanor dam fora, nunor dam uçá asé de étalla nun besi biya goráiyum de zendilla ekkán zimmadari yían hoitó, tóile buzá zaito.